Inilah keunikan di kampungku, kawan semeton. Jadi biasanya setelah selesai hujan suka timbul suara-suara aneh nih, teman-teman dengerin ya. Kira-kira itu suara apa semeton? Silahkan komen di bawah ya. Jadi suasana pedesaan nih. Nih, suasananya ketika musim hujan sering terjadi suara aneh yang seperti ini. Apakah di tempat kalian ada suara yang seperti ini? Kita dengarkan lagi sekali. Teman-teman sudah dengar suaranya? Tuh. Apakah ada yang seperti ini di tempat teman-teman? Terima kasih. Selalu stay di channel Arif Ajib.